PNTL detein ona sidadaun ida ne'ebé alegadamente tata kotu labarik ki'ik ida nia inus iha suku Liaruka, munisípiu Viqueque. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL munisípiu Viqueque detein ona sidadaun ida ne'ebé alegadamente tata kotu labarik ki'ik ida ho tinan 8 nia inus no ibun kulit iha suku Liaruka, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente João Belo hatete, polísia sei lori sidadaun ne'e ba iha ospitál hodi halo ezame médiku ba nia kondisaun psikolójika antes aprezenta ba Ministériu Públiku. Akontese ema adultu sira tata labarik kuaze idade 8 anos hanesan ne'e, ninia inus, depois nia rezulta nia inus kotu i to'o mai ninia ibun. Hodi nune'e, Komandu Munisípiu Viqueque halo ona atuasaun, suspeitu detein ona iha sela Komandu Munisípiu, i depois prosesu tuirmai, ami sei halo ezaminasaun médiku, husu ezaminasaun médiku ba parte saúde nian, atu detekta ema ne'e ninia kondisaun saúde oinsá, depois mós ita sei aprezenta ba Ministériu Públiku. I preokupasaun seluk mak agora daudaun, ami halo hela aprosimasaun ba família, mós ema ne'ebé mak hela suku ne'ebá, oinsá mak akalma situasaun ne'ebá, i depois mós aprosimasaun ba família, hodi bele rezolve problema ne'ebé mak iha. Daudaun ne'e vítima halo hela tratamentu iha Ospitál Viqueque tanba kondisaun grave. Ekipa kobertura, GMN.